Le cœur battant à tout rompre. J'appuyais sur envoyer sans réfléchir. Et l'image, cette photo intime que j'avais prise dans un moment de vulnérabilité absolue, fila vers le numéro de Romain. Une seconde plus tard. L'horreur me frappa comme un coup de poignard, ce n'était pas à mon flirt éphémère que j'écrivais. Mais à mon meilleur ami. L'hétéro pur jus qui collectionnait les conquêtes féminines comme des trophées. Merde. Non, hurlai-je dans le silence de mon appartement parisien. Les murs haussmanniens se refermant sur moi comme un étau. Romain répondit en moins de 30 secondes, une explosion d'émojis, un feu d'artifice de flammes et de cœurs brisés. Suivi d'un message qui me glaça le sang, Marceau. C'est quoi ce bordel? T'es sérieux? Et pourtant. Dans ces mots, il n'y avait pas de rage. Juste une curiosité vorace. Comme si j'avais ouvert une porte qu'il n'osait pas franchir seul. Je m'effondrais sur le parquet usé. Imaginant déjà la fin de notre amitié de 10 ans. Forgée dans les ruelles de Montmartre et les nuits folles du Marais. Mais Romain ne raccrocha pas. Au contraire. Il débarqua chez moi 1 heure plus tard. Une bouteille de Bordeaux à la main. Son sourire carnassier masquant une tempête intérieure que je ne soupçonnais pas encore. Les lumières tamisées de mon petit appartement du quartier latin filtraient à travers les rideaux de velours fané. Projetant des ombres dansantes sur les murs tapissés de livres jaunis et de posters de films de Truffaut. J'étais assis là. Les genoux ramenés contre la poitrine. Le téléphone brûlant dans ma paume moite. Attendant le verdict inévitable. Romain. Avec sa carrure d'athlète et épaules larges forgées par des années de rugby au Stade Français. Poussa la porte d'un coup d'épaule. Comme s'il envahissait un terrain adverse. Salut. L'artiste lança-t-il d'une voix rauque. Usé par les cigarettes et les rires trop forts. Il posa la bouteille sur la table basse encombrée de croquis inachevés aux mes tentatives pathétiques pour capturer l'âme de Paris sur papier. Je levai les yeux. Le cœur en vrac. Romain. C'était une erreur. Une connerie monumentale. Efface-la. S'il te plaît. On oublie tout. Ma voix tremblait. Un filet d'eau sur le point de rompre. Il s'assit en face de moi. À califourchon sur la chaise dépareillée. Et me fixa de ses yeux verts. Perçants comme les flèches de Notre-Dame. Pas de dégoût. Pas de pitié. Juste. Une intensité nouvelle. Presque animale. Une erreur? Marceau. T'es pas du genre à faire des erreurs. T'es le mec qui planifie ses cœurs brisés comme un scénario de Romer. Il déboucha le vin avec un geste théâtral. Le liquide rubis coulant dans les verres comme du sang frais. Montre-moi encore. Non. Attends, raconte-moi d'abord. Je bus une gorgée. Le tanin amer me ramenant à la réalité. Comment expliquer cette photo? Prise dans la moiteur d'un soir d'été. Après une rupture qui m'avait laissé nu. Littéralement et figurativement. Moi. Marceau Duval. 28 ans. Illustrateur freelance au rêve trop grand pour mon compte en banque maigre. J'avais toujours su que mon orientation n'était pas un secret pour Romain. Nous avions grandi ensemble dans les banlieues chics de Neuilly. Partagé des bières tièdes sur les berges de la Seine. Ri des flirts ratés des uns et des autres. Il était l'hétéro incontesté. Le tombeur qui alignait les mannequins et les étudiantes en art. Tandis que je collectionnais les cœurs éphémères dans les bars gays du Châtelet. C'est juste. Un moment de faiblesse, balbutiai-je. Un mec sur Grindr. Rien de sérieux. Romain inclina la tête. Un sourire en coin naissant sur ses lèvres pleines. Grindr.
T'as toujours eu bon goût. Il sortit son téléphone. Et mon estomac se noua quand il afficha l'image en moi. Torse nu sous la lumière crue d'une lampe de chevet. Les muscles tendus par une vulnérabilité que je n'avais jamais osé montrer en public. T'es beau, Marceau. Vraiment. Pas comme ces torses gonflés à bloc que tu dessines pour tes clients. T'es réel. Ces mots planaient dans l'air. Lourds d'une charge que je n'identifiais pas encore. Était-ce de la compassion? De l'ironie? Ou quelque chose de plus sombre? Plus primal? Nous parlâmes tard dans la nuit. Le Bordeaux aidant à dissoudre les barrières. Il me raconta sa dernière conquête, une actrice en herbe rencontrée à une avant-première au cinéma Le Balzac. Mais ses yeux revenaient sans cesse à moi. Comme s'il redécouvrait un paysage familier sous un angle inédit. Et toi? Avec tes mecs? Pourquoi t'envoies pas ça à quelqu'un qui le mérite? Demanda-t-il. Sa voix baissant d'un octave. Je haussai les épaules. Feignant la nonchalance. Parce que je suis con. Et toi? T'es hétéro. Point final. Il rit. Un éclat franc qui fit vibrer les vitres. Hétéro? Ouais. Jusqu'à preuve du contraire. Le lendemain matin. Une gueule de bois cuisante me tira du sommeil. Romain était parti. Laissant un mot griffonné sur un napkin, on en reparle ce soir. Pizza chez Gino? Je souris malgré moi. Peut-être que notre amitié survivrait. Mais en effaçant l'historique de mes messages. Je sentis un pincement au ventre, un doute. Une étincelle. Était-ce vraiment une erreur? Ou le destin? Ce farceur parisien. Qui venait de réécrire le script? Les jours suivants s'écoulèrent dans une brume étrange. Romain m'envoyait des mèmes absurdes. Des liens vers des expos d'art au Louvre. Comme si de rien n'était. Pourtant. Lors de notre pizza chez Gino, cette pizzeria miteuse cachée dans une impasse du VE arrondissement. Où la mozzarella coulait comme de la lave. Il posa sa main sur la mienne un peu trop longtemps en passant le sel. T'as l'air tendu. Mec. C'est à cause de la photo? Ses doigts étaient chauds. Calleux des entraînements. Je retirai ma main. Riant nerveusement. T'es obsédé ou quoi? Il haussa les épaules. Mais ses yeux disaient le contraire. C'est là que tout bascula vraiment. Une semaine plus tard. Nous nous baladions le long des Champs-Élysées. Sous un ciel de plomb annonçant l'automne. Les feuilles des marronniers virevoltaient comme des confettis mélancoliques. Romain. En veste de cuir usé et jeans slim qui moulait ses cuisses musclées. Marchait d'un pas assuré. Mais je sentais une hésitation dans sa foulée. Marceau. J'ai repensé à cette photo. Toute la nuit. Mon cœur s'emballa. Et il s'arrêta net. Face à une vitrine de Dior. Son reflet se superposant au sien dans le verre. Ça m'a fait bizarre. Pas dégoûté. Juste. Curieux. T'imagines si on essayait? Toi et moi. Juste une fois. Le monde s'arrêta. Les klaxons des taxis. Le brouhaha des touristes, tout se mua en un bourdonnement sourd. Romain. L'hétéro de service. Me proposait ça? Comme un défi. Un jeu? T'es sérieux? Murmurai-je. La gorge sèche. Il se tourna vers moi. Son souffle effleurant ma joue. Ouais. Pour voir. Pour toi.
Et sans un mot de plus. Il m'embrassa à un baiser furtif, hésitant, mais chargé d'une électricité qui fit trembler mes genoux. Ses lèvres étaient douces, imprégnées du goût de cappuccino et de menthe. Quand il recula, ses yeux étaient fous. Perdus. Merde. C'était pas censé être comme ça. Nous rentrâmes chez moi en silence. Le métro nous ballottant comme des âmes en peine. À peine la porte franchie, il me plaqua contre le mur. Ses mains explorant mon corps avec une urgence maladroite. Dis-moi d'arrêter si c'est trop, grogna-t-il contre mon cou. Mais je n'arrêtai pas. Nos vêtements tombèrent en cascade sur le sol. Et pour la première fois, mon Romain se livra à moi. Ce n'était pas parfait, il y avait des rires nerveux. Des maladresses touchantes. Mais dans ses gémissements étouffés. Dans la façon dont il s'accrochait à moi comme à une bouée. Je vis l'homme derrière le masque. L'après fut un enchevêtrement de membres sur mon lit défait. Sa tête sur mon torse. Écoutant mon cœur qui battait la chamade. C'était intense, murmura-t-il. Je sais pas ce que ça veut dire. Marceau. Mais je veux pas que ça s'arrête. Pourtant. Au lever du jour. La réalité nous rattrapa. Son téléphone vibra à un message de sa copine du moment. Élise. Une avocate ambitieuse aux cheveux roux et au sourire carnassier. Faut que j'y aille, dit-il en se rhabillant à la hâte. Je hochai la tête, feignant l'indifférence. Mais une fêlure s'était ouverte en moi. Était-ce un one-shot? Ou le début d'un chaos romantique? Les semaines suivantes furent un tourbillon. Romain et moi. Nous nous voyions en secret des rendez-vous volés dans des cafés anonymes du quartier latin. Des nuits où il prétextait des soirées entre potes pour Élise. Il était addictif, sa façon de me regarder comme si j'étais la première étoile qu'il découvrait. Ses confessions chuchotées sur l'oreiller, j'ai toujours su que t'étais spécial. Mais ça, c'est autre chose. Nous explorions Paris comme des amants interdits, un pique-nique au jardin des Tuileries. Où il me nourrissait de fraises en riant, une escapade au Père-Lachaise. Main dans la main sous les tombes de Proust et Wilde. Ironie du sort. T'imagines si on était eux, souffla-t-il. Ses lèvres effleurant mon oreille. Mais le conflit couvait. Élise n'était pas dupe, ses appels se faisaient plus insistants. Ses textos plus accusateurs. Romain rentrait chez elle avec des excuses bancales. Et moi. Je nouillais mon angoisse dans des croquis frénétiques ou des portraits de lui. Nu. Vulnérable. Que je cachais dans un tiroir. Un soir, après une étreinte particulièrement passionnée dans mon atelier, il s'effondra en sanglots. Je l'aime. Marceau. Élise. Mais toi. Tu me rends vivant. Qu'est-ce que je fous? Ses larmes chaudes sur ma peau me brisèrent. Je le serrai contre moi. Murmurant des promesses vides, on trouvera un moyen. Puis vint la trahison. Pas la sienne. Pas encore. La mienne? Involontaire. Lors d'une expo collective au Centre Pompidou. J'exposais un tableau, un autoportrait abstrait. Inspiré de notre première nuit. Les critiques adorèrent, une explosion d'émotions refoulées. Un cri queer dans l'art contemporain français. Mais Romain. Venu incognito. Pâlit en lisant le titre, Erreur fatale. C'est nous? Hein, siffla-t-il plus tard. Dans une ruelle adjacente. T'as osé l'exposer. Je balbutiai, c'est de l'art. Pas de la vie privée. Il secoua la tête. Les poings serrés.
Pour toi. Peut-être. Pour moi. C'est ma vie qui s'effrite. Il partit en trombe, me laissant seul sous la pluie fine de Paris. Les jours suivants. Silence radio. J'errais comme un fantôme, hanté par ses absences. Était-ce la fin? Ou juste le prélude à un climax dévastateur? La pluie martelait les pavés luisants de la rue de Rivoli comme un reproche incessant. Et je courais, essoufflé, vers le loft d'Élise dans le Marais. Non. Pas pour elle ou pour lui. Romain m'avait enfin répondu. Un message laconique, viens. On parle. 22 heures. Mon cœur cognait plus fort que les gouttes sur mon imperméable trempé. Que allait-il dire? Fin de l'histoire? Ou aveu? Enfin. D'un amour naissant? Les lumières des boutiques de luxe défilaient en flou coloré. Miroir de ma confusion. J'arrivais en retard, dégoulinant comme un chien battu. La porte s'ouvrit sur Élise elle-même. Son regard acéré comme une lame de guillotine. Marceau. Entre. Sa voix était polie, mais venimeuse. Romain était assis sur le canapé en cuir blanc. Une bière à la main. Les traits tirés par des nuits blanches. Salut, marmonna-t-il sans me regarder. Élise croisa les bras. Sa robe rouge s'emmoulant ses courbes comme une accusation. Assieds-toi. On va mettre les choses au clair. L'air était chargé d'électricité. Un orage prêt à éclater dans ce sanctuaire bourgeois. Elle commença. Impitoyable. J'ai vu l'expo. Erreur fatale. Charmant. Et les rumeurs. Romain qui disparaît des nuits entières. Qui rentre avec ce regard. Hantée. Elle se tourna vers lui. Les yeux flamboyants. Dis-lui. Romain. Dis-lui que c'est fini. Il avala sa salive. Ses jointures blanchissant sur la bouteille. Élise. C'est pas si simple. Sa voix craqua. Et je sentis mon monde basculer. Pas si simple? C'était une déclaration. Non. Mais elle rit. Un éclat amer. Pas simple? T'es hétéro. Chérie. Ou du moins. Tu l'étais jusqu'à ce que ton meilleur ami t'envoie une photo qui a tout foutu en l'air. Les mots me giflèrent. Elle savait pour la photo. Comment? Romain baissa la tête. Coupable. J'ai tout avoué. Il y a 2 jours. On pouvait plus continuer comme ça. Mon estomac se noie. Il lui avait dit? Tout. Nos nuits. Nos baisers volés. Nos murmures dans l'ombre. Pourquoi, alté-je? La voix brisée. Élise s'approcha. Son parfum capiteux m'étouffant. Parce qu'il m'aime. Marceau. Pas toi. Toi. T'es l'erreur. La curiosité malsaine qui l'a fait douter. Romain se leva d'un bond. Les larmes aux yeux. C'est pas vrai. Élise. Arrête. Marceau. C'est plus que ça. Je sais pas nommer. Mais c'est réel. Le chaos explosa. Elle hurla. Des accusations fusant comme des éclats de verre, traître. Pervers. Tu préfères un mec à moi. Romain tenta de la calmer. Mais elle le gifla un claquement sec qui résonna dans la pièce. Puis elle se tourna vers moi.
Les yeux fous. Sors d'ici. Et emporte ton poison avec toi. Je me levai. Tremblant. Mais Romain m'attrapa le bras. Non. C'est moi qui pars. Il empoigna son manteau. Et nous dévalâmes l'escalier ensemble, laissant Élise sangloter derrière la porte close. Dehors. La nuit parisienne nous enveloppa comme un manteau bienveillant. Nous marchâmes sans but, le long du canal Saint-Martin, où les péniches dansaient sous les réverbères. Je suis désolé, murmura-t-il enfin, sa main frôlant la mienne. J'ai cru que je pouvais compartimenter. Toi d'un côté, elle de l'autre. Mais c'est impossible. Je m'arrêtai, le forçant à me regarder. Et maintenant? T'es libre. Mais libre pourquoi? Ses yeux, humides, reflétaient les lumières de la ville. Pour nous. Si tu veux encore. Nous finîmes chez moi. Encore une fois. Cette nuit-là. Ce fut différent, pas frénétique. Mais lent. Délibéré. Ses mains apprirent mon corps comme une carte au trésor. Et je lui rendis l'appareil, traçant les cicatrices invisibles de son âme. J'ai peur, avoua-t-il entre deux baisers. Sa voix un murmure rauque. De ce que ça fait de moi. Mes potes. Ma famille. Ils me verront comment? Je l'embrassai pour le faire taire. Nos corps s'entremêlant dans une danse primitive. T'es Romain. C'est tout ce qui compte. Le lendemain. La tempête médiatique éclata. Élise, blessée dans son orgueil, posta sur Instagram une story cryptique, quand l'amitié trahit l'amour. Fin de histoire. Les amis communs réagirent. Un raz-de-marée de messages, certains solidaires. D'autres accusateurs. T'as couché avec Romain? Sérieux. Marceau, écrivit un ex. Romain, lui, coupa les ponts avec elle, bloquant son numéro. Mais le mal était fait. Il sombra dans une mélancolie profonde, annulant ses entraînements, noyant ses doutes dans le whisky pur malt. Je tentais de le soutenir, organisant des escapades pour le distraire, un week-end à Deauville, où le vent s'allait fouetter nos visages sur la plage déserte. Là, sous un ciel d'ardoise, il s'ouvrit enfin. J'ai toujours su. Au fond. Les regards volaient dans les vestiaires. Les blagues trop insistantes. Mais la photo. C'était le déclic. T'as brisé le mur. Nous fîmes l'amour dans une chambre d'hôtel au mur lambrissé. Le bruit des vagues comme un leitmotiv à nos gémissements. Pour la première fois. Il dit les mots « Je t'aime ». Marceau. Pas comme un pote. Vraiment. Mais la joie fut éphémère. Le conflit s'intensifia quand son frère aîné, un banquier rigide de la rive droite, apprit la nouvelle par un ragot familial. T'es gay maintenant? Et Élise? T'as ruiné ta vie pour un caprice, hurla-t-il au téléphone. Romain raccrocha, le visage blême, et se tourna vers moi, suppliant. Dis-moi que ça vaut le coup. Je le serrai dans mes bras. Mais le doute s'insinuait, valait-il vraiment la peine de le voir se briser? Puis, la trahison frappa de plein fouet. Un soir, après une dispute anodine, sur un retard, Romain disparut. Son téléphone sonnait dans le vide. Ses messages restaient vus sans réponse.
Paniqué. Je fouillais Paris, son bar préféré près de Bastille. Le terrain de rugby de Vincennes. Rien. C'est Élise qui m'appela à l'aube. Sa voix triomphante, il est avec moi. Il a compris son erreur. Laisse-le tranquille. Marceau. Où je balance tout sur les réseaux. Le monde s'écroula. Il était retourné vers elle? Après tout ça? Je m'effondrais sur le quai du métro. Les larmes se mêlant à la crasse des rails. La trahison n'était pas seulement la sienne, c'était la mienne. Pour avoir cru en un miracle. Les jours se muèrent en un brouillard grisâtre. Où Paris, ma muse éternelle, se parait des couleurs de la trahison. Les cafés du quartier latin, autrefois refuge de nos confidences, me renvoyaient maintenant des échos moqueurs, le rire de Romain près du comptoir. Son parfum musqué accroché aux banquettes. J'errais comme un spectre. Mes pinceaux inertes. Mes croquis inachevés ou des esquisses de son visage. Tourmenté. Que je déchirais rageusement. Idiot, me maudissais-je dans le miroir fêlé de ma salle de bain. T'as vu venir le coup? Non. T'as plongé tête baissée. Élise avait tenu parole, les postes fusaient. Subtil mais venimeux. Une photo de deux à un dîner chic chez l'ami Louis. Sa main possessive sur la cuisse de Romain. Retour aux sources. Amour vrai. Les likes pleuvaient. De ses amies influentes. De la famille de Romain. Moi? Un fantôme effacé. Relégué aux commentaires anonymes, désolé pour ton pote gay. Romain. Courage. Mon téléphone vibrait d'alerte. Un poison lent qui rongeait mon âme. Pourtant. Au milieu du chaos. Une lueur persista. Un message anonyme. Tard le soir, je regrette. R. Mon cœur s'emballa. Romain? Ou un cruel canular? Je répondis. Les doigts tremblants, où es-tu? Silence. Puis. 2 jours plus tard, Pont des Arts. Minuit. Était-ce un piège? Élise guettait-elle dans l'ombre? Mais l'espoir. Ce traître romantique. L'emporta. Je m'y rendis. Enveloppé dans un manteau noir. Le vent de la Seine fouettant mes joues comme un avertissement. Il était là. Silhouette solitaire adossée au parapet. Les cadenas d'amours oubliés scintillant derrière lui comme des étoiles ironiques. Marceau, murmura-t-il en se tournant. Les yeux rougis par l'insomnie. Pas d'étreinte. Pas de baiser. Juste un abîme entre nous. Pourquoi, demandai-je. La voix rauque. Pourquoi revenir vers elle? Il soupira. Passant une main dans ses cheveux en bataille. La pression. Mon frère. Mes potes. Ils m'ont cerné. Reprends-toi. Mec. C'est une phase. Et Élise. Elle promettait la normalité. Le mariage? Les gosses. Tout le package. Je serrai les poings. La colère montant comme une marée. Et moi? J'étais quoi? Une phase? Il secoua la tête. Des larmes perlant. Non. T'es l'amour? Marceau. Le vrai. Mais j'ai flanché. J'ai trahi. Toi. Nous. Ces mots étaient un baume et un poison. Il s'approcha. Ses doigts effleurant mon bras. Et je sentis l'étincelle familière.
Laisse-moi réparer. Nous nous embrassâmes là. Sous les arches du pont. Un baiser salé de larmes et de regrets. Tandis que la tour Eiffel clignotait au loin comme un phare dans la nuit. Mais la réparation fut ardue. Romain rompit avec Élise le lendemain une scène explosive. Hurlée dans leur loft. Qui se termina par un vase brisé et une porte claquée. Elle jura vengeance, tu regretteras. Romain. Et ton petit illustrateur avec. Il vint s'installer chez moi. Nos vies entremêlées dans un chaos domestique, ses chaussettes sales jonchant le sol. Mes toiles envahissant son espace. Nous rîmes de nos maladresses. Cuisinâmes des ratatouilles brûlées. Et dans l'intimité de nos nuits. Il se donna sans retenue. T'es mon encre, murmura-t-il. Son corps pressé contre le mien. Nos souffles synchronisés. Pourtant. Le passé rôdait. Les appels de sa famille s'enchaînaient. Des invitations forcées à des dîners où l'on feignait l'ignorance. Lors d'un repas chez ses parents, une villa cossue à Passy. Avec vue sur la tour Eiffel. Son père. Un notaire austère. Lâcha la bombe, on a entendu des rumeurs. Fiston. C'est Élise. Elle dit que t'as eu une crise. Besoin d'un psy. Romain blêmit. Sa fourchette suspendue. Je serrai sa main sous la table. Un geste de solidarité muette. Père. C'est pas une crise. C'est qui je suis. Le silence qui suivit fut assourdissant. Brisé seulement par le tintement des verres. Sa mère. Une femme élégante aux perles discrètes. Posa une main sur la sienne. Et Marceau? Il est. Important? Romain hocha la tête. Fier malgré la tempête. Plus que tout. Pour la première fois. Un sourire timide au pas d'approbation totale. Mais un pas. Dehors. Sous les marronniers. Il m'embrassa avec une urgence nouvelle. Merci d'être là. Sans toi. J'aurais craqué. Le haut de l'histoire survint lors d'une fête d'anniversaire, la mienne. Ironie du sort. J'avais loué un petit bar dans le Marais. Rempli d'amis queer et d'artistes excentriques. Romain arriva en retard. Les traits tirés. Élise sur les talons. Non pas avec elle. Mais pour la confronter. Elle s'était incrustée. Un verre à la main. Son sourire faux comme un billet de Monopoly. Joyeux anniversaire, Marceau. Et bravo pour avoir volé mon mec. Les murmures s'éteignirent, l'air se chargea de tension. Romain s'avança. La voix ferme. Sors. Élise. C'est fini. Définitivement. Elle rit. Hystérique. Volé? Il s'est jeté dans tes bras. Ce pervers. Regardez-le. Tout le monde le séducteur gay qui brise les cœurs hétéros. La foule gronda. Des alliés se dressant pour moi. Mais Romain la gifla du regard. C'est toi qui as tout gâché. Ton chantage. Tes mensonges. J'aime Marceau. Point. Elle vacilla. Puis s'effondra en larmes théâtrales. Fuyant dans la nuit. La fête reprit. Plus vive. Mais Romain et moi nous isolâmes sur le toit. Sous un ciel étoilé rare pour Paris. C'était le climax, dit-il en m'attirant contre lui. Nos corps s'unirent là. Dans l'ombre des cheminées. Un acte d'amour pur. Libérateur. Maintenant. On recommence.
Vraiment. Mais la trahison n'était pas enterrée. Quelques jours plus tard, Élise lança sa contre-attaque, un article anonyme sur un blog People, détaillant notre triangle sordide. Le coming out forcé d'un rugbyman star, victime d'un prédateur artistique? Les médias s'emparèrent du scandale. Des paparazzis campant devant mon immeuble. Romain, acculé, douta à nouveau. Et si elle a raison? Si je t'ai forcé dans ce merdier? Le scandale enfla comme une vague scélérate, déferlant sur les ondes radio de France Inter et les fils Twitter des tabloïds. Rugbyman hétéro séduit par son meilleur ami, l'affaire qui secoue le marais, titrait les unes. Avec des photos volées de nous deux. Main dans la main sur le pont des Arts. Romain, habitué au projecteur des stades, se recroquevilla sous la pression. Il annula des entraînements. Ignora les appels de son coach, t'es en train de foutre ta carrière en l'air. Gamin. Moi. Je devins le vilain, l'artiste manipulateur. Le huguet prédateur qui avait corrompu l'innocent. Les nuits devinrent des champs de bataille. Romain rentrait tard, imprégné d'odeurs de bars enfumés. Ses yeux vitreux. Juste un verre avec les potes, jurait-il. Mais je sentais le mensonge poindre. Une nuit. Après une dispute, t'as vu les commentaires? Ils me haïssent à cause de toi. Il claqua la porte, me laissant seul avec l'écho de ses pas dans l'escalier. Je pleurais jusqu'à l'aube, imaginant le pire, un retour vers Élise. Ou pire, un suicide d'identité. Il revint à l'aube, les traits ravagés. Une bouteille vide à la main. Je suis allé la voir, avoua-t-il d'une voix brisée. Élise. Pour clore le chapitre. Mon monde s'effondra. Et il s'agenouilla devant moi, les larmes coulant. Et j'ai réalisé que c'était toi. Seulement toi. Elle m'a supplié. Menacé. Mais je lui ai dit, c'est Marceau ou rien. La trahison, la sienne envers elle. Envers ses doutes se mua en catharsis. Nous nous aimâmes ce matin-là avec une férocité désespérée. Nos corps marqués par les bleus de la nuit. Nos âmes se fondant dans un cri primal. Pourtant, le climax approchait. Impitoyable. Son coach? Un colosse bourru nommé Laurent. Le convoqua au stade de Jean-Bouin. J'insistai pour l'accompagner, Romain refusa d'abord. Mais céda. T'es mon bouclier. La réunion fut un tribunal, Laurent. Les bras croisés. Entouré d'administrateurs en costard. T'es une star. Romain. Mais ça. Il agita une tablette avec l'article. Ça divise l'équipe. Les sponsors fuient. Soit tu te récupères. Soit tu dégages. Romain se raidit. Sa main serrant la mienne sous la table. Récupérer? Vous voulez dire? Redevenir hétéro sur commande? Allez vous faire foutre. Le silence fut électrique. Laurent soupira. Presque paternel. Gamin. Le rugby? C'est pas le showbiz. Mais c'est ta vie. Romain se leva. Fier. Ma vie? C'est Marceau. Et le rugby? Je le jouerai en étant moi. Nous partîmes. Le dos droit. Mais dehors. Il s'effondra contre le mur de briques. Qu'est-ce qu'on a fait? Murmura-t-il. Je l'embrassai. Là. Sous les yeux des passants indifférents. On a choisi l'amour. La vague retomba lentement.
Les médias passèrent à autre chose, un scandale politique. Une star de cinéma en chute. Romain trouva un nouveau club. Plus progressiste. Dans le sud, le RC Toulon. Où le coming out était un badge d'honneur. On déménage, proposa Théil un soir. Devant un feu de cheminée improvisé dans mon appartement. Je secouai la tête. Paris nous a forgés. Restons. Nous décidâmes de rester. De nous battre pour notre bulle. Les moments tendres fleurirent au milieu des ruines. Un après-midi pluvieux. Nous visitâmes le musée d'Orsay. Main dans la main devant les nus de Courbet. Regarde ça, dit-il. Pointant à l'origine du monde. C'est nous, cru. Beau. Sans honte. Nous rîmes. Et plus tard. Dans un hôtel discret près de la place Vendôme. Nous recréâmes l'œuvre pas avec des pinceaux. Mais avec nos corps. Lents et explorateurs. T'es mon chef-d'œuvre, souffla Théil. Ses lèvres sur ma peau. Mais la trahison finale guettait. Subtile. Lors d'une expo solo, ma première depuis le scandale. Romain promit d'être là. Ton heure de gloire? Amour. La galerie du Marais bruissait d'invités, critiques. Collectionneurs. Même Laurent en guest surprise. Pourtant. À l'ouverture. Il n'était pas là. Panique sourde. Puis. Un texto, retard. Réunion d'urgence. Désolé. Mais les heures passèrent. Et rien. Élise surgit alors. Un verre de champagne à la main. Son sourire victorieux. Il m'a appelé. Besoin de parler. Encore. Le cœur en miettes. Je m'enfermai dans la salle de bain. Étouffant un sanglot. Était-ce une rechute? Quand il arriva enfin. Échevelé. Il me trouva assis par terre. C'était elle. Hein, accusai-je. Il secoua la tête. Furieux. Non. Un accident de la route, un pote du club. J'ai dû l'aider. Mais le doute avait planté sa graine. Élise avait gagné une bataille psychologique. Nous rentrâmes en silence. Le trajet en taxi, un purgatoire. Chez moi. Il tenta de réparer, des baisers fiévreux. Des promesses chuchotées. Crois-moi. Marceau. T'es tout. Et je crus. Parce que l'amour est aveugle. Cette nuit. Nos étreintes furent un rempart contre l'orage. Ces gémissements, un serment, jamais je te trahirai. Pourtant. Le vrai climax éclata une semaine plus tard. Romain reçut une lettre ou une offre d'Élise, revient. Et j'étouffe le scandale. Sinon. Je balance les preuves de tes faiblesses et points. Des photos volées? Des messages? Il me la montra. Tremblant. Qu'est-ce que je fais? Je pris la lettre. La déchirai en 1000 morceaux. On affronte. Ensemble. La confrontation finale avec Élise se déroula dans un café anonyme de Belleville. Quartier bohème où les artistes comme moi trouvaient refuge. Romain et moi arrivâmes main dans la main. Un front uni contre la tempête. Elle était là. Impeccable dans un tailleur pantalon gris perle. Son maquillage masquant à peine les cernes de l'amertume. Les amoureux braillaient-elles en nous voyant. Asseyez-vous. On discute terme. Romain s'installa en face d'elle. Sa mâchoire serrée. Y a pas de terme. Élise.
C'est fini. Détruis les preuves. Où on va voir les flics pour chantage. Ces mots étaient d'acier. Forgés dans nos nuits de doute. Elle rit. Un son cristallin et faux. Chantage? Des photos intimes. C'est de l'art? Non. C'est du scandale. Imagine les gros titres, le rugbyman et son amant, un nid de vice et point. Je sentis la bile monter. Mais Romain posa une main sur ma cuisse. En cran. T'as perdu. Élise. Parce que l'amour. Ça gagne toujours. Elle blêmit. Puis fondit en larmes vraies. Cette fois. Pourquoi lui? Pourquoi pas moi? Romain soupira. Sa voix adoucie par la pitié. Parce que avec toi. C'était un rôle. Avec Marceau. C'est la vérité. Elle hocha la tête. Vaincue. Et glissa une clé USB sur la table. Tout est là. Effacé. Et bonne chance. Elle partit. Silhouette brisée dans la foule multiculturelle de Belleville. De retour chez nous. Nous brûlâmes la clé dans un cendrier à un rituel païen. Libérateur. C'est fini, dit Romain. M'attirant dans un baiser profond. Cette nuit-là. Notre amour fut une célébration, lent. Sensuelle. Nos corps entrelacés comme les racines d'un arbre ancien. Merci pour la patience, murmura-t-il. Ses doigts traçant des arabesques sur mon dos. T'es mon salut. Les mois suivants furent un renouveau. Romain revint sur les terrains. Plus fort. Son coming out transformé en étendard. Des interviews dans Têtu. Des discours lors de marches des fiertés où nous défilions. Torse nu sous la pluie arc-en-ciel. Moi. Mes expos cartonnaient, un galeriste influent acheta erreur fatale ou pour une somme folle. C'est l'histoire d'un amour qui triomphe, commenta Théil. Pourtant. La humanité de notre fin résidait dans les fissures. Romain eut des rechutes des nuits où le doute le rongeait. Où il se réveillait en sueur. Hanté par les jugements. Et si on avait tort, murmurait-il. Je le berçais alors, lui racontant nos souvenirs, le premier baiser sous la pluie. Nos rires à Deauville. L'amour n'est pas parfait. C'est humain. Un soir d'hiver. Sous la neige rare de Paris. Nous marchâmes jusqu'à la Seine. Les lumières de la ville dansaient sur l'eau noire. Marceau, dit-il. S'agenouillant dans la poudreuse. Pas de bague, juste sa main tendue. Veux-tu construire une vie avec moi? Défi. Joie. Tout. Les larmes coulèrent. Chaudes contre le froid. Oui. Pour toujours. Notre fin n'était pas un happily ever after hollywoodien. Mais un humanisme pur, deux hommes. Imparfaits. S'aimant dans un monde qui les avait testés. Nous rentrâmes. Enlacés. Prêts pour l'acte suivant. Paris. Témoin indifférent. Clignota ses lumières en approbation silencieuse. Et ainsi. L'erreur fatale devint notre plus belle vérité.